Irei kallava ithak ifomna haina humna sanariba paklava samudrada sitliba safu kallava nungsit adubu nahakna kaidonungdasu maikei hongtokhanba khak ngamloi adubu pandam amaga loinana chatliba mi amadi nungchittuga muknaruba tawduna panthungdugi damak mahak kanna hotnaraga panthungpam ado yaunaba lakani akanbani athawani aimak ngaire haiduna nungchittuga muknaduna lairabadi kaidonungdasu isagi panthung yauba khak ngamloi matam pumbada ego napal ase khak lehalloidabani mi anamba makhoina ningjariba manglal ado mangfauna handuna manglan dubu taibang onthoklaga hingba ase kaya yaugande maramdi maithiba mayam aduna makhoibu khudum chanchin khibagini maithire haiduna kaidongnungdasu mai khak leiraga chatloidabani prithvi asida mai pakhiba miyoi amada ahanba makhoigi punsigi maithibada mamai laikidi tarasuba maithibadasu chama subadasu aduga lising lak kaya kayada hotnaba khak lepkidi makhoina mathanta haijai madudi this is my goal masi aigi panthung aduni masi yaunaba hotnabada thoklakpa afava fattaba yaikai thinkhaiba mayam ado kha chiktuna khanglaga hotnagani asoiba maithiba mayam adudagi ai isana parakaya tamsingani thuna khangsingani kanna hotnagani ai kaidongaida tumina laithokloi aigi pandam ado phangdriba fawba ai hotnagani masini failure amadi success anigi khetnaba maithiba mayam aduna maipakpa miyoi singbu mapangal kanhali hena mamanglomda chatningbagi ikhawlangba pokhali aikhoina angang oiringaida cycle thouba haiba haibase manglal ama oiraki manglan adubu mangfaunanaba hotnabada khut tekpa khong tekpa hubatpa kok kaiba awaba fail oiba kaya thingnarakhi adubu karigidamak aikhoina cycle thouba hairakliba aina ngamgani soidana ngamgani haiba isana isada thajaba thamba panthung ama yaunaba hotnabada ai mai leiraga chatloi haiba wakhalon ase laibadagini asigumba wakhalon asi aikhoina pisak piklingaidagi isada yauraga lakhrabani adubu aikhoina ahal oisalaklaba matamda masidi nahagi thabakni masidi ai ngamlaroi masidi aina tawba matik chadre asigumba piksanba wakhal ama khalakliba karigi ngamloidoribano angang orikanda aikhoida yaujakhraba hotnagani ngamdriba fawba haiba potsak ado karigi kaukthokadoribano masigi potsak ase kaukthoklamduna hotnaba lepamba tarabadi ngasi prithivida fawriba right brother makhoigi aeroplane ngasi aikhoina tongliba ase tongba phanglamgadra Thomas Alva Edison gi electric bulb ki mangan aikhoina khanglamgadra makhoina mangjarakpa manglan ado fangnaba hotnabada maithiba kaya kaya nanglambani khanduna yengu kaidonungda maithibana nangbu puduna chalhaloidabani maithiba adubu nahakna nahakki oja onthoktuna mangondagi para tamsingadabani failure is not the end it's just the start maithiba haibase masina nangi aroiba natte masidi nangi pandam ado yaunabagi lambida khongkap ama thangsinba hore haibani masidi nangi punsi lambigi ahanba khongthang aduni nangna maithiba haina kauribagi amata oiba maramdi nahakna tumina laisanba adunani karigumba nangna ninghanaba tawdana makha chathaba tarabadi maithiba haiba potsak ado lamjen chenbagi sporta track aduda khillaga thamba chonglaga chen khinaba thamba potsak aduga changdamnaba yai madu leire haiduna lamjen cheliba miduna kantho aga natraga chonglaga chendrabadi mahak panthung yoga khak ngamloi aduna maithiba haibase atai karisu natte aikhoina khudum chanchinba yaba potsak amakhakni masida kifam thokte maithiba haibagi artha laite masigi arthadi nahakna hotnaba lefakanda khaktamak mahaki artha tholakani nasana nasabu mamanglomda illaga chatkadabani failure doesn't exist in the mind of a champion are you a champion or will you accept failure or keep going maithibadudagi para tamse tamliba para ado punsi da season ase
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯑꯜꯚꯥ ꯏꯗꯤꯁꯟ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯕꯜꯕ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗ ꯕꯜꯕ ꯑꯣꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯦꯇꯦꯝ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ? ꯕꯜꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ꯫ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯥꯏꯟꯁꯇꯥꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯐꯦꯂꯔ ꯏꯖ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯏꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁ", ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫